Tini salo 17 May 1947 Tipraha ni paithak bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya modern bubagra hinjaknai osing charno yakar kalangma salono bisibrum ni haino tini bothima sal palaijakha bini mangthongo chati muchengai khumrilai lama tei lainai rokno tui kachang khanimani bisingtwi Sini Maharaja Bir Bikram bini osungsana yakat thamani sal tini oban luwa jijak sini Maharaja Bir Bikram Club DASHRAM Parabai orosung bini mangthongo phainai kumbogi ono as thima samsung palai tongo belake sung tipraha ganang palai dong tambang ingga sung saimano sini Maharaja Bir Bikram bondo sini khorsa modern architect o je tabuk sung tipraha o jagatla hai nuk tomani je planning khaijak tomani planning khai slamani cities rok abo Maharaja Bir Bikram ni naharmo tai mo hakeno sin bai belai khe kha khamani gabono sung saimano Bharat sadinin sekang sadinga 1991 no sin Maharaja Bir Bikram tinin hai salo 16 tarik May wo 1947 no sung tanu yakat thangka am bagi sin bai belai khe kepala hamia awan parno 1947 no kakano Bharat sadinin thangka abon tini sung o salo mutu khlayu sin bagi belai khe mutu khlajangnen sal taibo sung saimano Maharaja Bir Bikram bongkha khoroksa sini bororongni bagui wansugui je reserve habo khaiklang thangka sini TTADC je tab sung enjoy khaitomani ama actually sini Maharaja Bir Bikram agina bo reserve khaiklang thangka haipana reserve land no sung saimano agi sarkar tongnai state ni congress sarkar tongfru abono reserve khairka abono no sung saimano je agio TUJS rok TSF rok andolon khainai abono no je TTADC 6 schedule to money amon bagin sung saimano sini Maharaja Bir Bikram bo khoroksa thinker khoroksa ekdom educationist bo hai araja am bagin sung bono mutu khlayo protik salono sung bini thima salorok MBB club ningi nai or sung bono khumbok layu tai borom layu amai keno joto taku bukhungno nang kobong nai sung joto na thima salo sung bono borom laina nangana hambai asuno